Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws. Ntawm no na kuv coj nej los mus mloog ib tug txiv ntxawm tham txog siav plev na, seb tus txiv ntxawm ntawd ho yuav muab tham mus zoo li cas rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd kuv coj caw nej sawv daws peb mus lawm tom lub tsev tod, hais tias tus txiv ntxawm no tuaj rau tom thaj teb yam tom no lawm, nws tuaj xyuas ntoo yam lawm no, yog li peb mus lawm tom lub tsev tod, tus txiv ntxawm tuaj nyob lawm tod lawm sub, peb mus lawm tod na. Nyob zoo txiv ntxawm. Tuaj. Txiv ntxawm koj tuaj dab tsi ntawm no na? Ntawm no kuv tuaj xyuas cov niag teb yam na. Teb yam puas fab li cas no ces xav tuaj luaj teb yam no, tuaj xyuas teb yam xwb. Tuaj xyuas teb yam yom. Cov yam cov no yom. Cov no kawg mas. Tub, koj tuaj no koj tuaj dab tsi os? Dab tsi tuaj? Kuv nim no tuaj ntawm no ces kuv lawv koj qab tuaj ntawm teb no es, hais tias koj tuaj ntawm teb no kuv lam lawv koj qab tuaj ntawm no es, kuv hnov lawv hais tias nej mus luaj ib txoj kev siav plev nej tus kwv tij no, lawv tham qhia kuv, kuv xav tias yog li no kuv lawv koj qab tuaj hais tias koj thiaj paub thiab no yom, kuv lawv koj qab tuaj no thaij koj me ntsis no na, koj tham rau peb sawv daws tau mloog no na, es koj puas kam tham li cas rau peb sawv daws tau mloog seb yog ua li cas tiag? Tau mas, tub, qhov no ces muaj tseeb mas. Ntawm no ces kuv ho, yog koj tub koj nug txog los kuv ho tham ntsis ho qhia rau peb nej cov me nyuam los sis cov kwv tij neej tsa sawv daws yom. Mas qhov no tsis yog yuav tham tias yuav ua xaiv ua lus los yog yuav tham qhov phem tsis zoo, qhov no peb tham mus qhia rau tej me tub me nyuam los tej peb ib co kwv tij neej tsa mus ua liaj ua teb. Lub caij no caij uas ntuj qhuas ua liaj ua teb, ua rau hav zoov hav tsuag. Qhov no ces yeej muaj tseeb na, ib yam tias peb niag kwv Tooj no na, ces peb mus tho txoj kev tsheb uas xaim fais na, ces yog uas tau muaj ob xyoos tas los lawm, ces peb mus tho ces muaj ib xub neeg siav nyob saum uas yog mus ntov kiag cov teb yas hauv cov ntoo yas tho kev tsheb uas xaim fais no ces nws fab fab ces peb mus tho ces nws muaj ib xub siav na nyob rau saum uas cov ceg yas ces nws kwv ne sawv daws mus coob ob peb leeg ces tus kwv no ho ntsej hnyav zog thiab nws tsis tshua hnov lus zoo ces siav tuaj plev ces cov dhia tas ces cov kwv ces siav plev cov dhia tas ces nws txawm cia li khiav tsis tas ces siav plev nws os, siav plev nws ces nws tso ces ntog toj muab ib khau muab txuam pov tseg tag tso ces ntog toj ces lawv dhia los ces tsis pom nws kwv Tooj lawv los ces peb thiaj tias yog ua li cas lawm peb thiaj mus xyuas ne ces siav plev tus kwv Tooj sab sab na. Hais no rau kwv tij neej tsa Hmoob, yog siav plev kav yeej los sab kawg thiab ua rau tib neeg tuag tau na. Mas yeej tsis kheev pom zaum no mas peb mus luaj kev no ces siav plev yeej tau tuag tiag tiag. Ces yeej sab sab ces peb coj rau hauv hoos maum ces hoos maum lawv kuj txhaj ntsis tshuaj thiab peb coj los ces peb nrhiav tshuaj tsis tas ces peb tus kwv Tooj tau tuag tas sim neej txoj sia lawm. Mas hais no rau kwv tij neej tsa sawv daws ho lub caij no caij ua liaj ua teb, mus rau hav zoov hav tsuag mus yos nrhiav noj nrhiav haus los yog, mas hais rau kwv tij neej tsa hais tias yog hu yog siav plev thiab dai plev los yog nkawj plev los yog ntseeb plev mas yeej yam no nws yeej muaj tus taug mob nce rau cov roj ntsha mas yog plev sab lawm mas yeej tau tuag tas lub neej txoj sia thiab na. Mas ua mus rau tsev tshuaj, mus txhaj tshuaj noj tshuaj qhov no mas kuj noj tsis nyog, pom peb tus kwv Tooj zoo li peb yeej ntshai kawg nkaus. Ces yuav tsum tias muaj cov tshuaj uas cawm tau no yog tshuaj ntsuab, yog tshuaj ntoo uas kuab nkaig. Mas thaum ub tej laus mas lawv txo coj los tua tim tshuaj mas tua daim npua teb, tua nyaj liab cuam mas lawv muab coj tim tshuaj mas lawv tua mas nyaj dib cuam tua daim npum teb tej mas yeej toov noj. Ces yog muab yam tshuaj no coj los cawm mas txhob muab cov uas tim, cov tshuaj uas tua nqaij ntawd, muab cov roj txab ntoo tseem tseem uas ntawd nkaus xwb mas muab coj, yog thaum tias daiv plev los yog kab liab tom los yog nab tom los yog siav daiv ntseeb nkawj plev yog sab lawm ces tus neeg sab ces yuav tsum tias muab cov tshuaj kuab nkaig no coj los muab koob kom kom ntawm lub qhov pleg no ces muab hov ntawm lub zeb ho los yog muab tub rau lub xib teg muab hov ces muab coj pleev li ces nws thiaj zoo tau thas this tam sim os. Mas dab tsi yeej cawm tsis tau li na, mas yog yam no thiaj cawm tsis tau mas hais rau kwv tij neej tsa, kwv tij neej tsa sawv daws na, mas hais rau tej poj niam me nyuam sawv daws mus ua liaj ua teb mus nrhiav noj nrhiav haus rau hav zoov hav tsuag los yog nruab liaj nruab teb mas sawv daws yuav tsum ceeb faj tiag tiag. Mas yog yam no tom li ces yeej thiab tau plev li ces yeej nyuaj kawg nkaus na. Yog tsis sab ces kuv thas mas das, yog sab ces yeej tsis kheev pom tias tuag nws tab kuv ces yeej kheev pom kiag peb tus kwv Tooj no thiab. Yeej tau tuag mus li hais tas thaum no thiab. Peb muaj ib tug yog cov kwv, ua cov kwv thiab mas yog ntseeb plev, yog cov ntseeb daj loj loj ua raj ntev li ib tshim no na. Mas nws mus txiav taws na, nws txiav taws ces nws cia mus laug taws ces cia li ya tuaj plev nws ces muab nws plev ces nws cia tso cev ntog dhia ces los txog ces cia li sab sab ces cia li tuag thiab na. Mas piav mus no hu ua tus ntseeb plev yeej txaus ntshai kawg nkaus. Mas hais no rau kwv tij neej tsa Hmoob, hais rau tej poj niam me nyuam tej mus liaj mus teb lub caij nyoog caij ntuj khua mus nrhiav noj nrhiav haus los cov mus yos hav zoov hav tsuag mas yuav tsum ceeb faj, yog tau plev lawm ces yeej yuav tsum los nrhiav tshuaj ntsuab, yog yam li nyuam kuv tham tag ntawd yog cov tshuaj kuab nqaij nws thiaj cawm tau xwb, thas this xwb na. Cov no mas yog tus tib neeg yog tsis muaj kuab taug mob rau lub cev mas koj muab coj, yog tim tshuaj koj muab coj pleev tsis zoo thiab ua rau yus tuag thiab. Mas yog li ntawd mas nws muaj cov taug no mas yog tau cov uas taug ces ntseeb plev daiv plev yog nab tom yog kab liab tom ntawd mas muaj cov taug rau lub cev mas koj muab coj pleev rau mas nws zoo cawm tau thas this os. Mas hais no rau kwv tij neej tsa, hais rau tej poj niam me nyuam mus liaj mus teb, yog tus twg tau raug li ntawd los kom sawv daws maj cawm tau sai mas thiaj yuav cawm tau tib neeg na. Txiv ntxawm, kuv nug koj ne, thaum ntawd nej mus luaj txoj kev fais ntawd yog nej txoj kev xais fais yom? Ua cov xais fais uas siab siab saum nej luaj hauv no ces yeej phaj cov ntoo yas ces nej yeej mus luaj ntov cov ntoo yas kom ua ib kab raws li txoj xais fais saud los? Yog mas, ib yam tias npus xav kom luaj ces ntawd ces lawv them nyiaj tas ces cov teb yas no ces tsis loj me tsuav li tooj kas no yog khoob kas li lawm ces lawv tooj kas ces lawv yuav them cov uas yas lawv tas ces lawv ntsuas hais tias nws dav npaum li cas noj yuav ntov ntoo yas ces yog peb yeej mus luaj mus ntov ces ntov ib kab raws txoj uas lawv cog cov ncej fais txoj xais fais ntawd thoob plaws mas peb thiaj li mus luaj mus ntov no ces thiaj li mus raug siav plev tus kwv li no na. Txiv ntxawm, ua nej mus luaj txoj kev no ne, cov uas cov siav ntawd nyob saum tsob ntoo yas los? Cov siav no ces nyob kiag saum tsob ntoo yas, nyob cov ceg yas, saum cov ceg yas kiag os, ces lub taub siav loj loj kab ces luj tej miam tej mej loos me na mas yeej los nyob saud ces tsis paub ces mus luaj ces mus ntov ces thiaj li ya tuaj plev ces niag kwv no cia li pob ntseg tsis hnov cov kwv ces nws tsis hnov ces cov dhia tag ces thiaj li plev nws ces nws thiaj tso ces ntog toj ces nws cia dhau lub sij hawm ces cov neeg los txhij ces tsis pom peb thiaj mus nrhiav ces nws twb tsis tau lawm ces peb cia muab nws nqa los ces nws yog zaum koob ncaug siv lawm xwb mas yeej sab dhau lawm na. Mas peb coj txhaj tshuaj me ntsis thiab noj tshuaj rau ces coj los tsev ces yog cia li tsis tau ces cia li tau tas lub neej txoj sia mas. Es txiv ntxawm nug koj ne ua nws plev xam maj tuag tau li ntawd ua cov niag siav ntawd nws plev ho ntau li? Ub tub, hais txog qhov plev no mas peb, nej pom xyuas, nej pom xyuas. Thaum ntawd peb coj txog tsev mas peb xyuas cov qhov plev uas siav plev es nws doog no na, kam yog muaj 240 tes yus. Lub taub hau lub ntsej muag los rau tej caj dab lub cev mas yeej los doog tas ib ples no mas yeej doog ib qho ib ples doog ib qho, peb xyuas yeej plev ntau kawg nkaus thiab na. Doo ib tauv tauv luaj taub tes los? Doo ib qho ib qho zoo nkaus li ua luaj kab luam yeeb, xiav lus xiav lus ntawd na. Mas nws sab kawg nkaus na. Mas vim yog thaum ntawd peb tsis paub tshuaj thiab ces thiaj li cawm tsis tau thiab, yog paub tshuaj mas txawm sab npaum li ntawd kav yeej los, yog tau cov tshuaj koob li ces koj muab kom tsuag tsuag kom txias ntshav cov qhov plig txias ntshav ces koj muab coj hauv tsuag tsuag pleev rau ces yeej zoo cawm tau thas this os, yeej tsis xiam neeg thiab os. Thaum ntawd nej yeej tsis paub tias kuab nqaij es txo cov roj li ntawd coj pleev pleev rau yuav zoo, nej tsis paub li puas yog? Yeej los paub, yeej los paub tab sis tam sim ntawd ces sawv daws ntshai dhau, sawv daws txhawj dhau, nco tsis txog thiab. Thiab nws tsis muaj, tam sim nws tsis muaj ces nco tsis txog ces peb thiaj muab tsis tau coj los cawm nws thiab na. Ces dhau ntawd tom qab no ces thiaj tsis nco cov tshuaj koob nqaij, muab tau coj pleev mas thiaj yuav cawm tau no ces thiaj mam nco txog ces zaum no ces peb ib yam tias yog kab liab tom los yog nab tom thiab dai plev na, ib yam tias peb mus de txiv khaus na, kuv ib tug tub ntag mus de txiv khaus na, dai xa ob pleg rau ntag los kuv cia li ntshai ces yus paub tshuaj, yus muaj yus tshuaj ces kuv cia li tias kav tsij mus tsev no ces tus tub yeej los qhov muag daj tais ces wb los txog tsev ces kuv cia li muab koob kem tsuag tsuag rau ces kuv cia li muab hov kiag tsuag pleev tsuag tsuag rau ces tus tub yeej pw ntaug kiag ces ib chim tub thiaj sawv los ces tub tias lub taub hau zoo ces thiaj zoo mas thiaj tias cov no mas yog cawm tau, yog thaum tej laus tham mas peb yeej tau siv li no los mus mas peb thiaj paub na. Hais rau koj ua tub tham rau tej kwv tij neej tsa, lub caij no caij ntuj kub ntuj so, caij ntuj kho ua noj ua haus sawv daws yuav pib rov qab ua noj yom. Yuav pib ua noj, qhia rau tej me tub me nyuam mus ua liaj ua teb los ho mus thab tau mas kom sawv daws yog txhob muab txhaj tshuaj, txhob muab tshuaj noj dab tsi, muab cov tshuaj koob nqaij no coj los pleev xwb. Mas yog cov tshuaj koob nqaij no yog qhov twg yog muaj mas nej yuav tsum khaws coj los ceev cia mas ceev mas ceev rau phooj nkag rau uas nab tom kab liab tom mus rau daiv siav daiv plev sab li no mas cov no mas thiaj cov cawm tau thas this xwb na. Yog li ntawd zoo siab thiab ua tsaug rau koj na txiv ntxawm na. Koj tseem tham tham qhia uas qhov nej mus luaj txoj kev ntawd siav plev nej tus kwv tij ntawd na yom, koj tseem tham tham qhia rau peb sawv daws tau mloog thiab zoo siab thiab ua tsaug rau koj. Tiam sis kuj pab tu siab kawg qhov uas no nej cawm tsis tau nej tus kwv tij ntawd, nws twb ruam ruam thiab lag lag ntseg los tseem ho mag siav plev lawm twb ho pab tsis tau thiab. Ces qhov no yog qhov tu siab kawg tiam sis mas cas pees twb ho dhau lawm ces txij no mus sawv daws yuav tau ceev faj thiab tsis txhob no lam tau lam mus thab daiv thab siav. Yog hais tias yus tsis muaj zoo tshuaj ces txhob lam mus thab thiab, yog tias yus tsis keej tiag txhob mus thab. Ho yog yus pheej taub hau maub nuj nuag nkag pem tej hav zoov es muaj qhov twg los yuav tau ceev faj thiab na. Li ntawd mas tub, qhov no ces ua li koj tub koj nug kuv hais kiag tias yeej yog li ntawd, peb neeg kwv ces yeej neeg lus tsawg tsawg, neeg tsis ntau plaub ntug, tsis paub dab tsi ces paub tias mus ua dag ua zog, nrhiav qhov noj qhov haus xwb ces ib sij ib huam ces plev li ntawd ces sawv daws ntshai los ntshai, txhawj los txhawj ces nws cia li tau tas lub neej txoj sia li ntawd. Mas hais rau koj ua tub ho hais rau kwv tij neej tsa, ho qhia tej me tub me nyuam, txawm tias mus liaj mus teb los kuj tsis cas piav, nws tias yog mus deb tias yog mus pw hav zoov hav tsuag ib ob hnub mas yog muaj mas nej yuav tsum ceev faj tias nqa ib qho pooj kas, nws tias tsis muaj li cas, muaj li cas mas nej tau muab cov no coj cawm mas thiaj zoo sai thiab. Thaum ub mas no cov lus tham thiab ziag no yus laus li no yus yeej los pom kiag tus ceem ntawm yus qhov muag ntag. Thiab niag kwv Pob Tsuas uas kuv hais ntawd mas yeej ntseeb plev ces yeej pom kiag tus ceem lawm. Mas yeej muaj tseeb uas tus taug uas ntseeb plev, daiv plev, siav plev, teb no mas yeej tus taug loj tshaj plaws. Mas yog raug rau uas tej nqaij tha ma da mas tej zaum mas kuj o o nws kuj zoo lawm. Tej mas raug cov leeg ntshav ces nws cia li huam kiag ces yog koj txhab tshuaj los koj noj tshuaj ces koj noj tiaj tsis ces huam kiag ces yeej tau tuag ntag. Mas yuav yam tshuaj no mas nws mus raws cov taug mob uas ntawd mas nws thiaj zoo thas this thiaj cawm tau xwb. Mas hais no rau nej cov me nyuam sawv daws ho tham tham rau kwv tij neej tsa ho qhia tej me tub me nyuam ceev faj thiab. Ntawd yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv coj caw nej sawv daws los soj qab nrog mloog tus txiv ntxawm tham txog siav plev. Tus txiv ntxawm los ib tug kwv tij na, Mas siv tau peb tus kwv tij ntawd thiaj tau tuag lawm, nws twb ruam ruam thiab laj laj ntseg thiab, tsuas txawj nrog luag mus tom teb los tsev thiab xwb, nws lub tswv yim kuj tsawg tsawg thiab tiam sis mas tseem ho maj siab plev thiab. Mas qhov no hnov hais tias nws laj laj ntseg thiab ces nyob li tus npaum li xav lawm nws twb tsis yuav, xav tias ruam ruam ces tsis pub mus nyob tsam muaj teeb meem no tiam sis mas nws kuj xav tias ruam ruam ces tsis pom qab khwv dab tsi tseg, mus nrog npaum li xav luaj txoj kev ntawd kom npaum li xav muab me me nyiaj rau nws thiab, es lawv luaj tau ces nws luaj tau thiab no tiam sis hnub ntawd kuj tsis muaj txoj hmoo thiab ces mus ncaj rau siav muab plev ces tus txiv ntxawm no tus kwv tij uas nws laj laj ntseg thiab ruam tsawv ntawd nws thiaj li cia li tuag mus lawm. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws leej twg ho mus ua liaj ua teb mus dab tsi los yuav tau ceev faj tiag tiag, siav plev, nkawj daiv plev, nab, kab lig tshooj tom, tej no yeej kheev hnov dhau los na. Ho ntawm cov tshuaj uas kuab nqaij ntawd mas nws tsis yog tias muab cov tim es luag hais tias tshuaj tua tsiaj ntawd coj los kho, nws yuav cov roj uas tseem yog tom tus ntoo es txo los xwb na mas thiaj zoo thiab, yog koj muab tim lawm mas koj pleev yus kuj muaj an tab lais thiab no na. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuv coj caw nej los soj qab nrog mloog txog li no xwb es nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lwm zaus, nyob zoo txhua txhia leej txhia tus.